la mer aveugle. Tout en filant votre lin, écoutez-moi bien, ma fille. Déjà votre cœur sautille au nom du jeune Colin. Craignez ce qu'il vous conseille. Quoiqu'aveugle, je surveille. À tout je prête l'oreille. Il vous soupirait tout bas. Votre Colin n'est qu'un traître. Mais vous ouvrez la fenêtre. Lise, vous ne filez pas. Il fait trop chaud, dites-vous. Mais par la fenêtre ouverte, à Colin, toujours alerte, ne faites pas les yeux doux. Vous vous plaignez que je gronde. Hélas, je fus jeune et blonde. Je sais combien dans ce monde on peut faire de faux pas. L'amour trop souvent l'emporte. Mais quelqu'un est à la porte. Lise, vous ne filez pas. C'est le vent, me dites-vous, qui fait crier la serrure. Et mon vieux chien qui murmure gagne à cela de bons coups. Ouais, puis vois mon âge. Colin deviendra volage. Craignez, si vous n'êtes sage, de pleurer sur vos appâts. Grand Dieu, que viens-je d'entendre? C'est le bruit d'un baiser tendre. Lise, vous ne filez pas. C'est votre oiseau, dites-vous? C'est votre oiseau qui vous baisse? Dites-lui donc qu'il se taise et redoute mon courroux. Ah, d'une folle conduite, le déshonneur est la suite. L'amant qui vous a séduite en rit même entre vos bras. Que la prudence vous sauve. Mais vous allez vers l'alcôve, Lise, vous ne filez pas. C'est pour dormir, dites-vous. Quoi? Mais jouer de la sorte? Colin est ici, qu'il sorte, ou devienne votre époux. En attendant qu'à l'église, le séducteur vous conduise, filez, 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 Lise, près de moi, sans faire un pas. En vain votre lin s'embrouille. Avec une autre quenouille, non, vous ne filerez pas.